manamba ndidaseva ku Google account ndingafuteko bwanji unwanted numbers. Tatiye ndioneseni kuti mungapange bwanji delete. Ndi apa chimene mukuyenera kuchita ndikupita ku Chrome, kenako mupanga search kuti Google Contacts, kenako muyipanga click website yoyambirirayi. Ndiye zili ndi inuyo kugwiritsa ntchito website yomweyi kuti stay on web kapena use app, komano stay on web isamandiwekhera bwino, so ndigwiritsa ntchito app, koma zonse zimagwira ntchito. Ndi apa ndikumpanga install kuchokera ku Play Store. Ndi apa pomalizati panga open, allow. Ndi mwachitsanzo tifuna delete awa tingowapanga select, kenako tipanga delete apa, kenako delete. Zikatero apo ndi kuti amakhala kuti adeletika. Ndi akapangika choncho sikuti amakhala kuti onse adeletikiratu. Ndi umapita ku organize ku, ndikupita apalemba kuti bin. Uku kuno ndiye ndi ku bin, ndi chimene chimachitika chokuti ukadeleta contact iliyonse imapezekera ukuku. Ndi ukuku imachokako after 30 days. Ndi kuti ukuku sochokeretu timapanga pa empty bin now, kenako delete forever. Basi apo ndi kuti amakhala kuti adeletikiratu achokeratu. Chimodzimodzinso ku website komwe kuja ma process yake amakhala ngati omwewa. Basi kupanga kwake ndi kumene koko. Ndengati mfuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tiye tionenso video study.